Good morning, good morning, good morning. Maupay nga aga, mga sangkay, ano? Maupay nga kaagahon yana. Adi kita pantalan hin Carigara, Leyte. Kun diin baga nagwo-walking-walking kita yana naman yana, ano? Kapresko hin duro nga hangin didi, mga sangkay. Baga pamati ko, diri kita babalason hini kay mahangin. Pero sige la, walking la kita at least mga 1 hour. Okay. Carigara today, as of August 27, 2023. No? Bisperas yana ha Lower Sogod, mga sangkay. Aram na kamo, ha. Naghatag na akong lista. Sangkulob, naghatag akong lista. Ada, tamod na la kamo iton aton taramdan. Mga patron han barangay. Para di kamo malipat. Palitaw, ano, kaupay la inin kuan, kinabuhi. Enjoy, enjoy la naton, mga sangkay, iton mga talagudti nga problema dida. Pinapangadian na la ito para baga matalwas. Pinapangaro hin mga bulig tikang hini naton Makagarahom. Kay asya la ito baga ito nakakabulig ha aton. Kaduro na la yana hin baga nauso na yana inin balatian. Kagarastusan nga damo. Eskwelahan. Uniform, school supplies. So, ipadayon pa naton school supplies, guys, ha. An aton Piso Mo, i-GCash Mo program. Para han gusto pa mag-donate, hatag dan aton GCash number para makapanhatag kita intawon hini naton mga estudyante, mga kabataan nga inapinas iton kag-anak. Makabulig man la kita, bisan talagudti nga baga bulig. Dako na ito para ha ira, mga sangkay, ano. So, wag nating ipagkait yung ating tulong para sa ating kapwa. Lalo na yung mga bata na nag-aaral. Bigyan natin sila ng ano, guys, pag-asa, no? Para maging inspirasyon nila yung mga pagsubok dito sa mundong ibabaw, guys. So, ayan. Ngadto kita didto hinin aton tinatawag nga embankment. So, ito, guys, so halaba na ito, padayon ito magkikinonstruct yana. Adto na ito atubangan hiton, kun diri ako nagsasayop, laos na ito hiton LGU, no? Tikang ito didi hinin pantalan. So, tikadto na ito didto. Baga diri la kita sure kun tubtob ito didto katapusan hiton sabang didto tungod hiton may Salog Calgara naton nga tinatawag. Kun ito masunod, ano, dakong kaupay ini nga bulig kay para proteksyon ini hiton direkta nga pagtama hiton dagko nga balod kun magkaada maraot nga panahon. Diri direkta nga matama ngadto hiton aton boulevard. So, diri hiya sugad kadali nga maruruba iton mga semento, mga konkreto. Kun napapansin niyo, mga sangkay, may mga barrier ito dida, oho, mga concrete barrier nga ginhilera ngadto katapusan. Dida mabangga an balod, no? Mababangga niya an balod bago pa man tumama ngadto makusog nga balod ngadto ha direkta ngadto kuan, mismo nga embankment nga dahil iton konkreto nga baga himo, no? Proteksyon. So, pagkayana, ano, damo na ini baga nagwo-walking didi kay maupay ini panahon naton yana. Ito. Mga bisita, diri ada ini mga taga dinhi kay diri man ako nakilala. So, saka kita ngadto, mga sangkay, ano. Kitaon ta. So, ato ito naton larayan, guys. So, damo an tawo yana kay Domingo. Maaram man kamo nga dinhi ha Carigara, duduha ka adlaw iton laray, iton sakob hin usa ka semana, no? Domingo ngan hin Miyerkules. So, niyan makadto kita. So, amo ini concrete barrier, guys, nga ginsisiring ko, ano, ito man nga mga nagpakahilera nga semento. Damo ito hasta ito ngadto katapusan. Tinuyo ito pagbutang dida, ano, kay agod maprotektaran ini naton didi konkreto nga project, no? Diri direkta nga matama ngada semento iton balod nga magkusog, labi na kun may-ada maraot nga panahon. Ada hiya mauna. So, mabre-break na nga daan dida iton balod before pa hiya tumama ngadto hin makusog. Okay? So, saka kita ngadi, mga sangkay. So, damo dinhi nag-walking, jogging, exercise kada aga. Mas maupay kasi dinhi pagsisinaka-saka, guys, kay pagbabalasong ka talaga maupay. So, ayan. Saka kita ngadi igbaw. So, ayan, adi na kita igbaw, ano. Ay, may mga pulis ada ini nga mga bag-o nga niyo na baga nag-walking. Ato na aton boulevard didto nga banda. Makusog an hangin yana, guys, didi igbaw. Wow! Kahalaba hini naton pantalan, ano? Usa nga pinakahalaba nga pantalan dinhi ha Region 8, Carigara Port. So, wala, mapawa na, no? Diri pareho kanina nga medyo masirom pa pag-abot ta ngani mga sangkay, ano? Titikadamo niton tawo nga namamasyada, nagwo-walking, nagja-jogging didi ha pantalan.